Malumeza nshapita makumi abiri n'muinayi. Kupita matuku 5 mutoangaji munene Ananias bamwe bekulu ne mulumbuluidi Tertulus kufika mu Kesareya kumwananga nabo ne mulombori wa ditunga Felix bwa kumumanyisha chili bafunjile Paul ke Felix kubikilisha Paul Tertulus kulonda chilumbu wambane wakunemekibwa muditungemu tudi tusomba talala amubwalu bwebe wewe udi mulongolole malu abungi bimpe bitambe mwetu munemu wadi akalenga jetu wabyonsu bitu ditupeta diba dyonsu ne miaba yonsu tudi tukwanyisha bikole kadi chene muswe kukupichishila diba kepandi nkulomba wawanji kututeleja ku katupa tudibamanyese muntu ewu nchipupu uji utombweja bene Yuda bonsu pabuloba bujima udi mfumu wa chisumbu cha bena Nazarete ukavwa ukeba kunyanga zubu wamvidi mukulu ne miki ketu etu kumukwata tuwa baswe kumulumbulisha bilondeshile mikenji yetu kadi lizi yase mulombodi wa basolayi kufika kutunyenga Polo kumakanda kutumeka bidiji bwa bavwa bamufunda bamonanga nebe wewe mulumbulishe muntu ewu ne ujumvuile nkayebe mutudi bamufundile pabwalo bene Yuda kutokucha Tertulus belambilane mudi mwambe amu momo ke mulombori wa ditunga kwanyisha Paul bwalonde pende bwalo ke Paul kwambane busho njimumanyene udi ndumbulule munena muditunga edi ukadi bidi mubivule ke pandi njilumbulwila ntekemena kuji wewe mene uri mwakujarika bini ng'amba kakwene kupita matuku 12 ani mufike mu Yerusalemu wakutendelela mvili mukulu kabene bansangane ngelangana mpata munzubu wa mvili mukulu ne muntu nasha umwe nasha ntomboja bantu munzubu yakutendelela nasha myaba mikwabu muchimenga bantu abakabena mwakujarikila bidibu bamfunda abito kari chinyi nkujadikila chijinungu ningenzela mvile mukulu wabankambo bete mujimu ndonda njile mupyamu ujibu bambane mubi kari njingitaba byonsu biri bubafunde mu mikanda ya mikenji ne ya byambi njimutekemene kudimvile mukulu amu muri bubobo mene batekemenene bantu bimpe ne babike kubafu kepa ningenza mwanyimoso bwakondu kanyika munda kekale katalale kumpala kwa mvile mukulu ne kwa bantu njimumbuke mu Yerusalema bidi mubivule njimupingane mu amumpinjeo bwakupeshe bene chisamba chetu makutajambuluisha kabidi bwa meme kulambula mvile mukulu milambo kechimvo ngenza mene jiba divobo bansangane munzubu wa mvile mukulu ngambuluisha bantu mu mulambu wakudikobolola chivone bantu babunto chivo mujule mutoyi nasha kadi bene Yuda bakobo ba mu Asia bavopo bubobo ne bwalu menemene bwa mwakunsongwele kuja bavo mwakwikala apa kadi uri mwakwepecha kabidi bantu badi apa bakwambile chilema chivu bansangane nachi bavobu bandumbuluisha muchipangu chikulu chabo chilumbu chinyi mwakwikala nachi chili amu cha myako imvo mwambe ne jiji kolene mbamfundelele ku chilumbu kumpala kwene bwalu ndingita bane bafwe ne babike Felix uvumanya bimpe malu avuatangila bena Kristo kuindija ye bena chilumbu wambane netukasi chilumbu chetu pikale liziyasa mulombori wa basalayi mumane kufika kutumina ye mfumu wa basalayi bavone bwakula mapolo jine kanu tambi kumufimpakaja kanu kandiki balunda bende bali base kumukumbula kupita matuku
Felix ne mukajende Drusila wa bene Yuda kufikabu kubikidisha Paul bavo baswe kumvwa chivoye ulongesha bwa Yesu ne bwa ditabadi abene Kristo kadi pakavo Paul ulongesha muri muntu ne bwa kukumbaja vili mukulu muswe kudikolela kujilonla kudituku javo vili mukulu kulumbuluisha bantu. Felix kukwachika bo kwambane abimbi kumbana nenko bigidishikabidi panga petedip karibu mu Felix muteke menene Paul ni ambwejile makuta kumubikidisha ye misango mivule bwa kuyukila nenda kupita bidimu bibiji Porcius Festus kupingana Felix mu bulombodi bwa ditunga karibu mu Felix muswe kusangisha bene Yuda kimupatule Paul mulukano nasha.